Bonsoir, mesdames et messieurs. Bienvenue dans notre grande édition d'information de 20 heures sur Nourdine TV. Consacrée essentiellement sur l'érudit Cheikh Souleymane Sidibé, qui a accompli ses devoirs religieux ce vendredi 11 janvier 2019 à Diansoumanan, son village natal situé à 30 kilomètres de la ville de Kankan. Un grand rendez-vous qui a regroupé bon nombre de fidèles musulmans et des étrangers venus à travers le monde. Suivez. O rɔ, ne tɛ bi saranu na janya la gbɛrɛ kɛ. An y'an kɔnɔ dɔ miiri imamu na bi kutuba ma. Ne yɛrɛ bɛra sila k'a lase jama ma ni Ala sɔnna. Jɔn mɛn ye kuma kan, jɔnnen jurubutɔ tun b'o ani baba. Lulanbali le n bolo misiri kɔnɔ bi. Ivoirien ye yan bi. Maliyɛnnu bara sanama. Mali dɔtɔrɔ ɲɛmɔlu ye yan bi. Ka tɛrɛ tɛ a fonctionnaire muso dolo ma. A siyaman ne nanen bi ka na jumasu kan fɛ. Ka tɛrɛ tɛ a mako ɲininalu ma. K'o la Lajinɛkalu kan. Bɛɛ n'i ta hami. Kɔni mɛn ye hami nin ye, mɛn nɔ saabi la, i bara koba kɛ. Walahi, bilahi, talahi, mɛn ka saa di, ni n k'a ɲalayeli lɔn duniya cɛlu tɛma fewu, n ye mɛn fɔla Ala ɲɛ, n ta nin bɔnsɔn ta rɔ, a kana n jeli. A ye lahidi ɲini na Ala la lon min, Ala mɛn dunya n'a ɲabɔ ma, n'a ɲabɔ se kɛra ne yɛrɛ ye, ko ne le nɔ a mako ɲabɔ la, dalimari m'a ɲabɔ, n na mana o fɔlɔ t'a ɲabɔ, n ye sanukudu lajigin na, n yɛrɛ le fɔlɔ la bon kɔnɔ. Karamɔgɔ solo fo fi, Ala le k'i sɔn. A b'a kɛ mɛn sɔla hɛrɛ la, a di sabu dɔ la d'a la. A b'a kɛ mɛn tɔrɔ la lon min, a di sabu dɔ la d'a la. A wani karamɔgɔ solo kɛli i ta sabu wo le di. Kɔni woli ɲuman lɔn, woli ɲuman lɔn kɛ kɔ dɔ i bolo. Tɔrɔya mɛn ka Karuna sɔrɔ, ka Karuna latunu dugu kɔrɔ, k'a cɛ nafolo latunu dugu kɔrɔ. Mure k'a las'a ma, Seyidina Musa alayhi salamu, Seyidina Musa k'i juru kɔtɔ Ala ye, ko Ala ye hinɛ Karuna la, ka duniya nɔgɔya a bolo, duniya nɛɛma selen kɔ Karuna bolo. Musa wulinen a la kawandili la, ko alu ye jakalu bɔ, alu ye kani nin to yen, wo siida Karuna dɔ, Karuna la nafolo sɔrɔnen kɔ, Karuna mɔnɛla wo le dɔ, ko ni Musa m'a la kawandili o bolo kan, k'a bɛ namara lase Musa ma, mɛn n'a sen bɔ kawandili dɔ. Ko wa muso dɔ préparer wo rɔ, ko o y'a fɔ k'a kɔnɔma ye den mɛn na, ko cɛ mɛn ye kawandili la, k'o ta le. O tunya ni wuya lɔnnen ɲɔgɔn dɔ, denɲɛnin wo le kumalen, ko wuya le lanɛ Musa la, ko Musa t'ale fa di. O tunya lɔnnen yɔrɔ mɛn dɔ, Seyidina Musa k'i makasi Ala ye, Karuna bara n tɔrɔ, Karuna bara n tɔɲɛ. Ala ko i y'a fɛ n ye mun de kɛ Karuna la? Ja tɔɲɛ telu la tɔɲɛ, tɔɲɛ ba b'o mɛn lɔ hakɛ le o tila k'o ban. Mɔlu ye tɔɲɛ to ye dugukolo kɔ kan. Ala ko Karuna ye, ko n'i bara Musa tɔɲɛ bi, n bɛ ko si la bi, danfɛnnu bɛ yɛlɛ i ma mɛn dɔ. Musa, n bara dugukolo labila i ye. I b'a fɔ ko dugukolo Karuna kɛ ɲa mɛn ma, a d'a kɛ ten ka k'i sago di. K'o di kɛ, k'o di kɛ. Ko maa mɛn dun ma ɲɛ o rɔ ko. I kana a fɔ hali. Dugukolo y'a kɛndɛ don muru, mɔlu ɲa bɛnna wɔtɔ ma dugukolo bolo fo k'a tunu. Woli ɲumanlɔnbaliya le k'a las'a ma. Woli ɲumanlɔnbaliya man ɲi dɛ. N'i k'a ye filankafoya kɛlɛ tɛ banna Ala ɲa subasuma woli ɲumanlɔnbaliya le. Dugukolo ka Karuna mina dɔ mina senfɛrɛ ma, ka waasa soro dɔ, a k'a lɔn sɛbɛ di tuma mɛn, dugukolo laminali se a kunberen kulu la, a ka maɲumako kanu fɔ, a ko Musa, ne ka mɛn kɛ n bara nimisa, n tɔɲɛni ma le ye yafa n ma. Musa ko, ko i le hinɛ tɛ ne la bi, sabu la mɔgɔ tɔ tiɲɛ ba ni i fɔ a ba bɛɛ kɛnɛma. Adamaden mankutun tiɲɛ ba ni i fɔ a ba bɛɛ kɛnɛma. Mankutun tiɲɛ man ɲi dɛ. I ka mɔgɔ o mɔgɔ y'a da mafalen i kɔ, ɲɔma tɛ fɔla a da, ale b'i si balo da mɛn dɔ. A y'i mankutun tiɲɛ kan, a y'i mankutun tiɲɛ kan, i ye tɛnkɛnɛya ma, morifa mɛn ni muru mɛn y'a bolo wo de. Ni baraka ni Ala la dɛmɛni t'i kɔ, mɔgɔ o mɔgɔ lan'i la n'a di ko kalifa la, a si tɛ ko kalifa i la kɔ ka bɛn ale kelen na mankutun tiɲɛ ma. O rɔ, Karuna i nɔ mankutun de tiɲɛ la. Ne tɛ se duyali ma. A ko dugukolo ta, dugukolo t'a domo. Kininkinikanfɔ, dugukolo se a sisi rɔ. Kininkinikanfɔ wara. Ala ko Musa ma, Musa, maɲumako kan mɛn ye Karuna danni bi, n'a ka sɔrɔ k'a nɔ kɛlɛ tɛ la ne Ala le ma, ne bɛ yafa a ma bi, a la maɲumako kan kosɔn. Kɔni kɛlɛ t'a ni ne tɛ, kɛlɛ a ni ile le tɛ, a ni ile le tɔɲɛna. Madama ile ma diyama, ko n fɛnɛ tɛ diyama dugukolo a min na. Wɔrɔ, woli ɲuman lɔn mɛn kɛnɛ sababu di, i kana na ne sɔn sa la. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Masa ji ye ɲa la fɔlɔ, alimami kɔni ko k'a tere kumaba. Kɔni m'a ye fɔlɔ. Han? Adama ko ko sabula tunu, a y'a fɔ a ye baba tunu. Fula dɔ fana ka n sɔn misi kelen na, tɛmɛ kudu ma, juma tɛmɛnen ka tɛmɛ n ye Nafaji, ko n ye duwawu kɛ a la mɔnifinya la. Tɛmɛ kudu ma o nalen, o kɛla le lase ne ma, m'o ye Adama kɔ fɔlɔ. Ɔhɔ. Saa mɛn diinɛn di, a bon ne la dumuni ma, a ka bon dɔ kɛ a la dumuni ma. Adama, n b'i kɛ kiladen di, n baba misiri kɔnɔ i kɔrɔ, i ye saaji mina, i ye wa malo jankana soti la, jankana soti le n'a ka kan. K'a fanda le o le, a la sini manfin le o le. Jankana le n'a ka kan. Wɔrɔ, n y'a fɔ Ala dɔ k'a cɛ Ala dɔ. Mansa mɛn duɲɛnen wɔrɔ, i bara na saa malɔn ne la bi. N y'a fɔ i ye, ni Ala sɔnna, ni Ala sɔnna, ni Ala sɔnna, i tun ye harijɛ misɛn ɲini ne ma. Kumaba mɛn nata i la, n m'a lon lɔn, n m'a lɛri lɔn. I sɔra o la, i ma sɔn o la, i tɛ lebu la ko yanni i fa tɛ, Ala tɛ diɲɛ o ma ko. K'a lase mɔɔlu ma wɔrɔ, dimasi lon, k'a fɔ Ala dɔ, k'a cɛ Ala dɔ. Dimasi tɛmɛnen, n ka kuma dɔ fɔ n na kuma dɔ. Alu y'a lɔn ko kɛlɛ mɛn ne kɔ, k'a fanka ka bon. N k'a lase jama ma dimasi tɛmɛnen. N ko jo bon dɔ ye Lajinɛ kɔnɔ. Jo nin ma kabani, a kɔnɔfɛnnu ma kabani. Jo kunti siile, daa siile. Jobalu sinna lamini nɔ, a denmisɛnninnu sinna lamini nɔ, a bara kumaya kojuya, misɛnman siyaman bara kɛ ka joba lamini. Jo bon mɛn y'a di, a bara kɔ, a t'i bolo, a t'i fana bara kɔ. N k'a fɔ mɔɔlu ye dimasi lon, ba i m'a lamɛn. N ko a t'i bara labila n ye. A kɛɲa na hina a kɛ waati kɔ, an ye wo le daro jawo la. An tora wo le dɔ, tɛnɛn lon kilila. Ko kabini n ka jo nin tɔɔrɔ tɛ, dimasi kuma rɔ, ko jo n'a mantanimafɛnnu biri dana tɛmɛ, alu bara jama, yɔrɔ kelen t'alu la, siyɔrɔ kelen t'alu la, k'alu y'a kan k'alu jɛrɛ sankɔrɔta ɲanen do ma. Munafoyilu fɛnɛ bara wuli, jo karanden minnu fɛnɛ ye jamana kɔnɔ, olu bara wase dɔ mina k'u t'i ma, k'a kana tubi dɛ, n'a tubira, k'a d'alu bɛɛ ladɛnɛ maloya, kana tubira, k'a bara ladon kɔrɔbɔ, k'a ka tubi dɛ. Dɔsuli y'i lɔ, mantanimafɛnnu fɛnɛ y'a kan ka jama. N kilennen ka wo le fɔ n ye, n ko n'o man ban dɛ. Mantanimafɛn. Ka karama solo to fo ɲɔgɔn mina la k'a bila. O bali. Mɛn ta jo di, n makɔnɔ ye. A fɔ alu ye, mantanimafɛnnu ye, k'alu ye n makɔnɔ ye. N yɛrɛ tɛna wala o kɔ. N tɛ n den na wa, n tɛ kiladen gbɛrɛ la wa. Kensalayi den bɛ n bolo sofɛriya la. N di o bila, a di mamili bori, a ta mamili bori le di. A di wa mamili lalɔ, ka mamili kɔtɔ don jo bon na, ka jo n'a kɔnɔko ni bon n'a kɔnɔko bɛɛ, k'a bɛɛ layɛlɛ mamili kɔnɔ, k'a la joti kan. Ali di n'an sɔrɔ yan, ni kelen pe ko bi pewu, f'a tɛ don mamili kɔnɔ, walama kelen k'i gbam kankani yen tɛ la dɔ. Bilahi, n bɛ ba ɲini ka basi sɔn, n fɛnɛ tɛ seli Ala ɲɛ kɔ. Daa mɛn fɛnɛ nani, y'a lɔn na mɛn ma ko Ala ko ye tuɲa de di. Daa mɛn ma kabani a bɛɛ di. Daa mɛn na ko la daruguma a bɛɛ di. Ji mɛn ye o kɔnɔ sentana le. Daa wo n'a la ma kabani a ma silan. Basi gbɛrɛ le kɛnɛ tɛrɛ ka daa wo lamini. K'a si mɔbili kɔnɔ, k'a si tasa kɔnɔ, k'a si mɔbili kɔnɔ. Ka bɔ dinkira wo dɔ, gosongbasan wo dɔ ka na gutɔrɔn namina. Ka bɔ gutɔrɔn kan ka se yan. Daa wo ji kelen pe ma tonne, ka se ne bara daa wo n'a kɔnɔ kɛ na a masiri n'a jɔran bɛɛ le nalen. K'a fɔ mɔɔlu ɲɛ k'o la jo kuma ni jo misɛn t'olu kan. Baden mɛn tubinen wo rɔ, ni Ala sɔnna dimasi lon, ne n'a yiraka mɔɔlu la. N bara kɛ n teri di dunuya ani lahara. Cɛ tɛ dunuya cɛlu rɔ. Kabini n bilara kuma la, ni cɛ sɔrɔ nin kɛra mɛn kan kumakan nalɔ, n'i k'i kɛ cɛ nin kan faranen kɔrɔ, i bɛ se. Ni mɔɔlu do ma se ne kumakan nalɔ la. Baden, ko t'i la yan, ko t'i la lahara. N'i tubira k'i saniya ka bɔ Ala tana ko bɛɛ ma, mɔɔ tɛ se i la o kɔ. Garanti dini mɔɔ la da Mansa le ma, a ma di mɔɔ ma. K'a fɔ Ala dɔ, k'a jɛ Ala dɔ, bɛɛ i dɔ bɛn, alu ye lɔɔ ɲini ka magbɛn lɔɔ la dimasi lon. Alu ye a lɔn na mɛn ma tiɲɛ nu. Alu y'i wuli k'i lɔ alu sen kun nɔ. Denmisɛn yirika mɛn na mɔnifinya bara tiɲɛ barajulu la, muso mɛn na fudu bara tiɲɛ barajulu la, luti mɛn na lu bara lanɔ barajulu la, mɔgɔ minnu b'i ban Ala dɔ, Ala nɛɛmani kɔ dalifɛnnu ma. N y'a fɔ mɔlu ye, ne ba ta kɛ jo dɔ, ba tɛ kɔnɔ ko ta. A kɛtɔ denmisɛn fɛn fɛn ɲɛna, a kɛtɔ muso fɛn fɛn ɲɛna, a kɛtɔ densɔrɔncɛ fɛn fɛn ɲɛna, Ala tɛ duɲa la o kɔ, dabari ye n'a kana ko tiɲɛ ile la lu ma, hali ne tɛ duɲa dɔ, fo n'i k'i ke bɛn Ala sɔsɔ ma. Ba ta kɛla dɔ tuma min, o b'a fɛrɛ la le, Ala bara wɛrɛ la ni. Ele, i taa ne mɛn i kun Jansumana yan, i t'a bila yanni dimasi tɛ. Mɛ n'i bugunen bila i ta o kunna yen, a k'i jeli la, kɔ yala kɔ t'a la o. A kuma yɛlɛman bɛɛ sɔnni da yɛrɛ le da, mɛ lana kana fɛn fɔ. I t'a mɛn i bolo o rɔ, jinba wulenen tubinen kɔ, i t'a mɛn i bolo batɛ, i y'a bolo k'a bin, jinba wulenen tubinen kɔ, i t'a mɛn i bolo Sigirin jamana kan, Sɛkɛ jamana kan, i y'a bolo k'a bin, jinba wulenen tubinen kɔ, i t'a mɛn i bolo Lajinɛ kɔnɔ, Mali kɔnɔ, i y'a bolo a bin. N y'a fɔ mɔlu ɲɛ, basi tɛ se ko la, basi tɛ se ko la. Jo masilannen kɔni, Ala la masilan ka bon jo di. N'i ka mɔlu donnen ye jo ko dɔ, do gbɛrɛ tɛ bi dɛ, mɔlu la tɔɲa ne bara wara. I musonin kelen bɛ i ni Ala cɛ, ni ɲarɔgbɛlɛnnu k'o bosi i la, do gbɛrɛ sɔrɔ se t'i le ɲɛ. I di to i muso kelen ko makaran o la, i di wa don bɛrɛlalalu kan, ka wa don tiɲɛlalalu kan, ka don duwalentilu kan, ka don tasabiyatɛlalu kan, k'alu y'i makaran sa, i di muso kɛrɛnɛn kelen o masɔrɔ. I di to o rɔ, a i di kɔntɔlɔn di i ma saribalen jafɛrɛn jaso, olu b'a si bolo sinɛ, a di kɛ ko fila di. I ni musonin tɛ, i don miiri doni na siya ya ta hakiliya kɔ. Sisɛ mɛn di tulu kɛ i fari la, i y'o bɛɛ fɔ a t'a la. Soma kɔni k'i yanni ne bɛ mɛn. Jeli de kɛ i dɔ i kan, ale yɛrɛ ye sogo ɲimi na. Ne y'o kɛ jinba wulenen. A balen n'Ala sɔnna ma, n teri di di sinɛ sa, ile ni ne bɛ ko ma yanni saya tɛ. Hami ni jama hami, Ala m'a nɔgɔyara. Kɔnɔdɔfili lo, Ala m'alu basira. Kɔnɔdɔfili lo, Ala m'alu basira. Kɔnɔdɔfili lo, Ala m'alu basira. Gbɛlɛya mɛn ba tɛ, Ala m'a lawulida. Gbɛlɛya mɛn Lajinɛ, Ala m'a lawulida. Gbɛlɛya mɛn silamalu kan diina rɔ, Ala m'a lawulida. An bara Ala madiya, banfalɛ tiɲɛ rɔ. An ka to bi kuɲɔ juma seli la ni Ala ko la tɛ. Banfalɛ tiɲɛ rɔ, ka o yira an na si ni kɛnɛya dɔ, Ala m'o kɛra. Tɔɔrɔya fɛn fɛn b'a kɛ ye, Ala m'a lawulida. Kayira minnu b'a kɛ banfalɛ tiɲɛ rɔ, Ala m'o jirida. Juguya ni janfa min b'a kɛ ye, Ala m'o tiɲɛda. Dugukɔnɔ nafolo k'a ɲama ka banfalɛ tiɲɛ rɔ, Ala m'o kɛra. An ye teleman min dɔ saniko k'a diya adamaden na teleman dɔ, Ala m'o kɛra. Ka sababu dala ka dugulu kɔnɔ, Ala m'o kɛra. An b'a sɔ hɛrɛ mɛn na ka Ala ɲɛsiranɲɛ la ka, Ala m'o kɛra. An b'a sɔ hɛrɛ mɛn na ka limanaya la ka, Ala m'o kɛra. Jankarotɔ minnu tolo malɔnen na, Ala m'alu basida. Jankarotɔ minnu tolo tɛ na, Ala m'alu basida. Jankarotɔ minnu ye yan, Ala m'alu basida. Filankafo minnu ye yan, Ala m'a tubi dila alu ma. N'i ka si bɛɛ y'i kun dɔ, i bɛ muso di, i bɛ cɛ di, i kun si bara gbɛ. Hali bi minnu i bɛ fɛlɛ lalu bara, walahi, bilahi, talahi, i y'a lɔn ko kunnadiya t'i ɲɛ, i la ko laban ye kunnagoya de ye. Adamaden masurunya la kɔrɔ la ɲa mɛn ma, i la limanaya ka kan ka wara ten de. Mais ile la kɔrɔ wara la ɲa mɛn ma, ile la limanaya dɛsɛ wara kan ten, k'a bɔ Ala bolo kadaw, ka wa mɔlu sennɔ kan. I k'a ye cɛ ni muso fɛn fɛn na, ko laban ko ɲuman t'a la mɔnifinya la. N'i sara o rɔ, k'Ala ma tiɲɛ suma di kɔnɔ. I ba i sila yɔrɔ kelen, hami ni jama hami, Ala ma. I ka baraka sɔrɔ. Vraiment, ne bɛ min dɔn Nurudini ko la, hali ni fo n'a ka saya, fɛn min bɛ se k'an bali ka na, o ye saya de. Ni Ala kɔni kitira la tuma o tuma, ne bɛ na yan. N'a se bɛ n ye, n bɛ yɛlɛma. Komi n ka baarada tɛ yan, n'o tɛ, ni a se bɛ ne ye, ne bɛ yɛlɛma pour que Nurudini événement si kana fɔ ne kɔ. Ala ko tiɲɛ, ne dara a la, ne dara a la k'a ka ko nkalon t'a la. O de ye ne seko ye. A taara Barcelone ye, Ala ba kitala ne ka n'a ka ɲɔgɔn ye. Ne y'a ŋaniya ɲini Ala fɛ, n ko Ala, ni mɔgɔ ɲuman nin, i kana nin ɲa da nin kan. Ala y'a latigɛ, hali avion billet se tun tɛ ka na. Mais Ala y'a latigɛ, ne ye billet sɔrɔ ka na Mali la. N sera Mali la, n balimamuso y'a la ko aa, k'an ka taga karamɔgɔ Solo fɛ yen. Ne ko ne ye Ala deli, ne ɲa ka da karamɔgɔba in kan. Parce que a ka baara, a n'a taabolo, a diyara ne ye. Mɔgɔ tɛ se ka kɛ nkalon kan, i ka nin baara in kɛ. Mɔgɔ tɛ se ka kɛ filankafo ye, i ka nin baara in kɛ. Ne kɔni, ne b'a ɲini jama fɛ, min dara la o, min ma da la o, ne kɔni dalen bɛ karamɔgɔ Solo la, k'a fɔ silamɛ don, k'a fɔ a bɛ Ala ka baara de la, diinɛ nin, a b'an ka minɛ bolo fila la, Ala de y'a ta k'a ye. Vraiment, ne kɔni, u b'an lajigin cogoya mun na, u b'an kunbɛnna cogoya mun na, a ye ne diya kosɛbɛ. Donc, ne bɛ taa san wɛrɛ fɛnɛ, an b'an labɛn tuguni ka na b'aw ye. O de kɔni bɛ ne fɛ k'a f'i ye, ka bɛɛ de fo. Ka Jansumanakaw fo, Kankankaw fo, ka jamana mɔgɔ bɛɛ fo. Vraiment, nin ye fɛn min ye, mɔgɔw bɛ na ka na duwawu de ɲini. Ka an fana nana duwawu ɲini na. Nurudin, vraiment, a taabolo ka ɲi. Aw bɛɛ kɔni, aw bɛ duwawu k'an ye, Ala k'an haminanko bɛɛ nɔgɔya. Voilà, c'était l'essentiel de l'édition d'aujourd'hui. Merci de l'avoir suivi où que vous soyez dans le monde. Passez une excellente soirée en compagnie de Nordin TV.